Бзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәатәы». Уаха дсасны даҳҭоуп аполитикатә партиа «Амцахара» ахантәаҩы Алхас Кәыҵниа. Бзиала уаабеит, ҳтелехәаԥшцәа аԥсшәа роуҳәар улшо. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иҭабуп идуӡӡан, Елеонора, аԥхьара абра иахьсышәҭаз уаха. Алхас, ухаҵкы, уажәы аполитикатә партиа «Амцахара» уажәы аабыкьуп, уара хантәаҩыс уаналырхыз. Уаанӡа иҟан аицхантәаҩцәа, ус ами? Избан ус изышәыӡбеи, убри апартиа аусқәа рҿы иаҳа, нас, иманшәалоуп ҳәа иазышәыԥхьаӡазар, избан? Ну, сара абри хәыҷык ҳаицәажәара ҳалагаанӡа иара хәыҷык аҭоурых сҳәар сҭахуп, иара ари аԥхьа ауаажәларратә ҵасыран иаан «Амцахара». Убри ашьақәыргылара иалагеит 1999 шықәса рзы, зегьы еицаҳдырқәоу ауаа, аинрал Ҭбар, Мераб Кьышьмариа, Ака Арӡынба, Гарик Аиба, Гарик Саманба, абарҭ рхы еилаҵаны, Сергеи Платон-иԥа иҭахын ауаа аибашьцәа, акомандирцәа адгаланы, аветеранцәа еидызкылоз, аибашьра рызҵаарақәа, аибашьра ашьҭахь ишыцәгьахоз дырны, хәыҷык ҳазрыцхраауазар, еиҿкааны, еидкылан ҳрыцхраап ҳәа. Нас 2003 шықәса рзы ҳара убри ҳорганизациа ииасит ауаажәлартә политика ҵасыра ҳәа зыхьӡыз, ОПД ҳәа иуҳәозар, общественное политическое движение. Аамҭала ҳара ҳхала ҳархәан еиуеиԥшым ахҭысқәа, Аԥсны аполитика ахҭысқәа, ус абзазаратә, ауаа нхаратә-бзазаратә усқәа рҿы, аха аҭагылазаашьа ҳшааиуаз иаҳнарбо ҳалагеит, абри аполитикатә партиахь ҳаиасыр иаҳа илҵшәахап ҳара ҳусура, ҳара ҳаиҿкаарагьы, убрагьы ҳхы ԥаҳшәап ҳәа убыс аназаҳаӡба, 2013 шықәса рзы ҳара ҳаиасит аполитикатә партиа ҳәа зырҳәо аформахь. Убра иҳаман хҩык аицхантәаҩцәа. Убыс шьҭа абар ҩышықәса ҳарықәуп, агьагым аполитикатә партиан ҳара ҳшьақәгылан ҳауижьҭеи, ацхантәаҩра асистемагьы ҳахәаԥшит, иаҳнарбеит, иаҳа апартиаҿы адисциплина ҟаларц азыҳәа, иаҳа иара ақәҵарақәеи имҩаԥнаго аусқәеи иаҳа алҵшәа роурц азыҳәа, апартиа аӡәы ила анапхгара ауа убыс убри аҩыза аформа иаҳа иазеиӷьуп ҳәа еизаҳаӡбеит. Убри аҟынтәи ауп абри аформахь ҳазиасыз ҳара. Ацхырааҩцәа умоума, ахаҭыԥуаҩцәа, ус ҳҳәозар? Ҳара, сара салырхижьҭеи мчыбжьык ауп иҵуа, усгьы ижәдыруеит, иаамҭанытәу асъезд ааны, убра асъезд адҵара ҟанаҵеит, ҳара ҳполитсоветгьы дҵас ианаҭеит, апартиа ахадара зызуа иӡбахәи, иара иҩызас ивагылоу ҽа ҩыџьа рыхьӡ иааиуа асъезд аҿы, нас ирыднагаларц аполитсовет иӡбаны. Сара аполитсовет аҿы Гарик Харитон-иԥа Саманба сыӡбахә иҳәеит, иара ихала, абри абыс ҳаиқәгәыӷуеит, насгьы иаҳа са саҵкыс дшоуп ҳәа абыс ажәа лагала анааиҵа, агәрагара сырҭеит, иахьынӡасзынагӡо, ус избап, иаҳбап аусқәа шыҟало, убыс ауп ҳшааиуа макьана. Уи ҳара уажәы иара ахаҭа апартиа аҩныҵҟа аиҭакрақәа ҟаҳҵар ҳҭахуп. Иара асистема, апартиа аҩныҵҟа асистема, политсовет ҳәа иҟоуп, аполитхеилак уа агәыԥ иалоу, уи, иуҳәозар, хыԥхьаӡарала, иаҳа еффективны, иаҳа аус аурц азыҳәан, аус аурц азыҳәан ахыԥхьаӡарагь ҳахәаԥшырцоуп, ҳаиҭахәаԥшырцоуп, нас ҳара Шәаргьы аркьаҿрақәа ҟашәҵома апартиа аҩныҵҟа? Ачынуаа, ну, апартиа ачынуаа. Аамҭа ус ишцо ҳацныҟәоит ҳаргьы, аамҭа. Нас апрезидиум, ҳара устав ишаҳәо ала, апрезидиум ҳамоуп, апрезидиум есымша аус зуа усуп. Убрагьы иалахәылацәои, иалаҳаларан иҟои ахыԥхьаӡареи, иара ахаҭа аус шаушеи, алыҵшәа шиаанарԥшышеи, убри ҳара аполитсовет аҿы ҳалацәажәаны, иаарласны, ишәаҳауазар акәхап, аинформациа ҳара уи азыҳәа ҳаартуп, ишәаҳҭоит, иҳаӡбаз аусқәа рҿы. Ус ҳҳәар ҟалома, шәара шәпозициа оппозициатә ҟазшьа амоуп ҳәа? Иашоуп, иҳәатәуп, ҳаргьы иаартны иаҳҳәоит, ҳара иаартны иаҳҳәоит, уи амаӡа ҳҭаӡом, ҳара оппозициатә партиоуп, оппозициа ҳасабала аус ҳурц ҳгәы иҭоуп, ҳаԥхьа ҳшьаҿақәа иааҳҵогьы убри иара иазкны иаҳҵоит, ари ҳара ҳацәыԥхашьаӡом, ари иара ус цивилизованное устройство государства рымҳәо, убыс шьагәыҭны иҟоу акоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит, убри аҟынтәи ҳара ҳоппозициа партиоуп. Уажәы азҵаара усҭарц сҭахуп, оппозициатә партиа азыҳәан уи азҵаара иаҳагьы иманшәалоуп, нас абри аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа нас зегьы ҳархаануп, раԥхьатәи оппозициа цәырҵуа ианалагаз угәалашәоит. Ааи, саргьы салахәын убри ус. Ааи, нас аҽаԥсахуеит, џьоук цоит, џьоук аауеит, аха ҳара абри ҳпартиатә системақәа, нас макьана излашьақәымгылац ала, абри критика мацарала ишьақәгылоуп абарҭ ашьагәыҭқәа. Ииашаны сызҵаара сзаҟаҵозар, нас уажә Форум иахьа амчра иадгылоу партиоуп, ус ами? Шәара оппозициа аганахь шәыҟоуп, аха иара ашықәсқәа зегьы ахҳәаа рзаҳуазар, уаанӡагьы убриаҟара акритика ҳаҳахьан ирацәаны, есқьынагьы ажәлар агәыӷрагьы рнаҭон, арҭ ааир, ас ҳаиӷьхап ҳәа, аха аԥсҭазаара нас иаҳнарбо даҽакуп. Убри аҟынтәи шәара амчра акритика рзура, нас уи иҟашәымҵаргьы шәоппозиционерцәахаӡом, аха шәара ишьақәшәыргылома шәхатәы проект, шәхатәы программа, алхрақәа мааиуеи ҳаԥхьаҟа, апарламент алхрақәа, апрезидент алхрақәа, убри аганахьала аусура азыҳәан идеиа шәалацәажәашәома? Елеонора, сбықәшаҳаҭуп, апартиақәа иара ахаҭа апартиатә система хәыҷӡак ҳара ибзианы ишьақәыргылан, иара ишидеалтә форма еиԥш иаарԥшны ҳацәыхаразар ҟалап макьана, аха уахьгьы ҳхы аԥышәара ҳаҿуп ҳара, ари ҳҳәынҭқарра шҿу еиԥш ҳпартиақәагьы, ԥыхьа партиак акәын иааз, ишыбдыруа еиԥш, аха уажәы апартиақәа еиуеиԥшым аҟалара иалагеит, ахыҵхырҭақәагь ҟалеит, уи нас партиахь ииасуеит ишнеи-шнеиуа, дара иандухалак, рымҽхак аныҭбаахалак. Сара исҳәарц исҭаху убри ауп, акритика аҿы, акритика иакуп, иагьыҩбоуп. Акритика ыҟоуп ухыҭҳәаан иуҳәо, акритика ыҟоуп иахьа иаҳбо аамҭа, аиаша иара иаҳнарбо. Ари ахыҭҳәааны ацәажәареи ус иара иҟоу аҭагылазаашьа уаналацәажәо, ари зынӡа хаз-хазы иаҩушароуп, уҩыза, иара ахаҭа акритикагьы хаз-хазы ишаниоуп. Ҳара ибзианы иҳамбеи, абра балацәажәеит афорум, 10 шықәса иаан аоппозициаҿы афорум, апартиа. Нас ус иҳамдыруеи, 10 шықәса иаан. Аиҭаирагь убасҟак аҟара иаан. Аиеи, иахьа амчра аҳәынҭқарра иахагылартә еиԥш амчрақәа роун, иахьа аҳәынҭқарра иахагылоуп. Аха иахьа ицәырган иаҳдырбама иахьа апрограммас ирымаз 10 шықәса? Са исыздырӡом, исымбаӡац, самыԥхьаӡац. Ашаблонтә программа уи иахьа иуӡбар ауеит, иуҩыр ауеит, џьаџьара ихы ҩыла, нас 10 шықәса аҳәынҭқарра ахагылара азыҳәан аџьабаа рымбоз, амҩа иқәымзи, 10 шықәса аџьабаа аоппозициаҿы иҟоу ауаҩы ахатә программа змам сара абри аҳәынҭқарраҿы инеины, нас абри уаҩҵас иныҟәганы ахырхарҭа ма ирдыруеит ҳәагьы сақәгәыӷӡом. Уажәа ԥысҟар ҟалома, сара сжурналиступ, оппозиционер, оппонент симаӡам, аха исҳәарц исҭаху, иугәалашәозар, ҳара макьана аӡәгьы далҳамхӡац абри апартиатә программа змоу, избанзар иара аҵыхәтәантәи апрезидент, уаанӡа Ҳаџьымба иаԥхьа иҟаз Александр Золотински-иԥа даналырхуазгьы, апрограмма умоума ҳәа иҵааит. Сара, иҳәеит, КПСС абри апрограмма хыбгалеижьҭеи апрограмма ҳаҭыр ақәысҵаӡом, иҳәеит, нас ари цитатоуп. Аурысшәа аҟынтәи аԥсшәахь еиҭазгоит. Аԥхьан азҵаара зысҭиз убриоуп, макьана ҳара ҳҿы иҟамлаӡац, абри аҩыза аамҭақәа ирҭагӡаны иҟасҵаша, изуша ҳәа абри, убри иаанаго, убри иазаҳҳәар алшома ҳара макьана ҳпартиатә системақәа абри рышьаҟақәа иахьынӡахәҭоу абри программала, ишԥарымҳәо, абас, инерциалашәа абасоуп ҳара ҳполитика шыҟоу сҳәарц иашоума? Ганкахьалагьы биашоуп, ҽа ганкахьала уазхәыцуазар, сара убыс исҳәар сҭахуп, апрограмма иара аиқәыршәара ус имариаӡам. Апрограмма хҩылароуп имариоу. Иара ахаҭа ҳара ҳазтәу ареалтә аҭагылазаашьа иахьа иҳамоу ала уахәаԥшуазар, ари апрограмма ус унадгыланы иахьа уажәы выборқәак анаҟало сахьӡаны абри программак ауаа рҿы исызнагандаз ҳәа, уи лыҵшәа змам программоуп. Уи шәара шәгәы иҭоума, убри ҳара ҳгәы иҭоуп, ҳара ҳаҿуп, сара изӡаӡом. Ус иааҿахыҵәҵәаны ҳшахәаԥшуа, амҩа ҳазқәылаша, ҳҳәынҭқарра ахы ахьархаша, ааглыхратә сектор аума, акультура аганахьалоума, иара ҳара ҳхаҭа ҳаԥсуара аганахьалоума, ҳажәлар раԥхьаҟа иарбан мҩоу ирзеиӷьу алхра ҳәа, абри ҳара ҳаҿуп. Уи сара уаҵәыҵәҟьа ишәаҳауеит ҳәа шәасҳәом, ус программа дуны, аха ҳагәҭакқәа иаарласны ишәаҳауеит. Ҳара ҳшахәаԥшуа аҳәынҭқарра аргылашьа. Уақәшаҳаҭхома алхҩы азин имазароуп ҳәа апрограммақәа еиҿырԥшны, ауаҩы баша илақәа ԥшӡоуп, ма иԥшӡаны дцәажәоит ҳәа акәымкәа. Абарҭ рпрограмма абас иҟоуп, абри ирласны Аԥсны ашьапы иқәнаргылоит, абри апрограмма ҳара иҳахәаӡом ҳәа алхҩы. Абри аҩыза имазар акәӡами алшара? Уажәы, иоур акәӡами, бзиоуп, иахьа уажәраанӡа ара уадаҩрас иҟалаз убриоуп, апрограммақәа иахьа уажәраанӡа апартиақәа, уажәы сара аиаша аҳәара еснагь бзиа избоит, ара амц уҳәар уи акгьы аанагаӡом, избанзар ҳара алхрақәа ҟалацыԥхьаӡа иаҳҳәо акоуп, ҳапрограмма почти еиԥшуп, убри аҟынтәи алхҩы иаҳа абри сара дыздыруеит, абри дуаҩ бзиоуп, абри сидгылап ҳәа еиҳарак даннеиуа ауп, нас уаҭахыла деибаркны днанагоит, џьара изеицәаҳӡари аӡәы ԥарак днанагоит, егьи уигь ҳамӡароуп. Аидеиа инанагогь ыҟоуп. Аидеиа инанагогь даара ирацәаҩуп. Ирацәаҩуп. Убри аидеиа инанагогьы ауаҩы ҳара апартиақәа ҳанырхагыла, апартиақәа ирыхәҭоу ҟаҳҵароуп, апартиақәа ауаа ирыдыргалароуп еиуеиԥшым апрограммақәа. Ҳара иҳахәо апрограмма. Ԥсуала еишьақәыргылоу апрограммақәа. Убысҟаноуп реально ауаҩы ианиоуа, еиҿирԥшуа, иалихуа иаҳа изеиӷьу. Уақәшаҳаҭума абас апартиақәа Аԥсны иҟоу, абас ҳара ҳастудиаҿоума, иара ус ақыҭақәа рахьгьоума, абри акультура ҳазкылсыр, ҳаиқәшәаны, шәара шәа шәтәы шәҳәо, егьырҭ дара ирҳәо, еимакны, нас аимак-аиҿакгьы ҟалар ауеит, шәахьеиқәшаҳаҭхогь ҟалар ауеит. Иауеит, убри салацәажәоит, уажәы исҳәоит, как раз ибзиаӡаны иҭабуп ҳәа басҳәоит, убри азҵаара ахьцәырыбгаз, ари зегьы-зегьы ҳгәы иҵхо зҵаароуп. Ҳара алхрақәа роума еснагь иаҳдырбоит, ҳара аполитикатә еидысларақәа хәыҷ-хәыҷык ара ианҳаулак Аԥсны, ҳара аефир аҿы ҳаиқәшәама, ҳаицәажәарақәа аефир аҿы иҳамбо ишыҟоу. Ҳаполитикатәи оппонентцәа зегьы пату еиқәҵаны Уи аԥсуаа иҳамоуп, ҳзеицәажәаӡом. Астудиаҿ ҳаисуама уҳәо анӡа ҳнеиуеит. Ари ҳаҟәыҵроуп. Ҳара еилкааны иҳамазароуп ҳара ҳшеиӷацәоу. Ҳара аполитикатә оппонентцәа. Астадион ахь ҳҩызцәеи ҳареи ҳаицымцо, ҩ-командак мыхәмаруеи? Аӡәы Динамо дазҿлымҳауп, иаҳа бзиа ибоит, егьи ма Нарҭ бзиа ибоит, ма Абазг бзиа имбо. Убри иаанагом, убра ҳаштәоу аисра ҳалагоит. Ус иаҟамзароуп, уи аҩыза аус аполитикаҿгьы убыс пату еиқәҵаны, Алхас, убри иахҟьазар, ҳара ҳашьцыламзар, абри партиак акәын иаҟаз, зегьы рнапы иҩахон. Ну, аамҭа аҭахызар убри аилкаара. Ҳара абри амилаҭқәа зегь реиҳа аԥхьа ҳара ҳашьцылар акәын, избанзар ҳара ҳанамыси ҳаԥсуареи ҳапатуи ҳаналацәажәо, убри зегь аҵанакуеит убра. Абра астудиаҿ уаха ҳааины сара даара аполитика аганахь исцәымыӷӡоу ауаҩи сареи ҳааидтәаланы уаҩҵас оппонирование ҳәа захьӡу политикатә бызшәала, бызшәала ҳааицәажәаны, абра ҳаадәылҵны ҳнапқәа еикәыршаны, џьара ак ҳаицымцозаргьы, ҳара ҳахьеибабо ҳхырхәаны аԥсшәа еибаҳҳәо. Сара аҵыхәтәан исҭаз ҩыџьа политикцәа аԥсшәагьы еибырҳәоит, ианцозгьы абзиараз ҳәа еибырҳәоит, убри аҟынтәи уи амҩа азааигәахара ҳаҿу џьысшьоит. Анцәа иҳәаат, зегьы иаҳҭаху убриоуп. Хәыҷык убри акультура ҳагуп ҳара, зегьы иҳагуп, иаҳцәыӡны, иаҳцәыӡны иоуп. Зегьы апартиақәа абарҭ еилкаатәуп, ара иҿагылара аҭахӡам, ара иаҭахуп ауаҩы агәра ганы иоуҳәароуп уара угәы иҭоу, иаартны, ииашаны, угәра игарц азы. Мчыла ауаҩы дхьасырԥшуеит ҳәа аҭахӡам, ауаҩы гәрагарала дхьаурԥшуеит. Уажәы абри апартиатә система нас ауп уаха еиҳарак, уара ара оппонент дыҟаӡам азыҳәан, еиҳарак убриоуп ҳазлацәажәарц исҭаху. Уажәы Аҳәынҭқарра Ахада апроект наишьҭит апарламент ахь, нас абри аконституциатә еиҭакрақәа ирызкны, нас аҵыхәтәантәи ажәабжьқәа сзыԥхьаз ишырҳәо ала, иара убас аконсультациақәа нас аиҿцәа мҩаԥызгеит аиурист Ҭамаз Қьецба иҿы, уаргьы удыруазар акәхап, апарламент иалоу адепутатцәа рхыԥхьаӡара еиҳатәны иҟарҵар рҭахуп, сымҩашьозар, 50-ҩык. Иара убас зхала иқәгылоу. 55 ҳәа саҳахьан сара, аха ну, аҵыхәтәанӡа 55, 57, 56-уп ҳәа сыҟоуп. Сҩашьар ҳәа сшәоит. Иара убас зхала, нас, тәым бызшәала иаҳҳәозар, амажоритартә система ҳәа изышьҭоу аҩбагьы нрыжьырц. Еиуеиԥшым агәаанагарақәа ыҟан, џьоукы идуцәоуп ҳәа рыԥхьаӡоит. Нас аиурист сиазҵааит, избан абри абас, абри апартиатә система, апрофессионалтә политика ҳәа изҿу, убри арӷәӷәаразоуп ҳәа аҭак сиҭеит Ҭамаз Қьецба, егьырҭ аекспертцәагьы ус ихәыцуа ыҟоуп, иҟоуп изгәамԥхо. Шәара шәпартиа, шәара аицәажәарақәа шәымазар, насгьы уа Нугзар Ашәба далоуп, иахьынӡаздыруа, шәпартиа ахаҭарнак, угәы иаанагои абри апрофессионалтә политика арӷәӷәара азыҳәан апартиақәа, апартиа ԥсиақәа рыла алхрақәа рахь анеира? Ушԥахәаԥшуеи? Уи иара ахаҭа аконституциатә лагалақәа ируаку акоуп. Убри аҟынтәи сара сгәаанагарала зегь раԥхьаӡа инаргылан уи инадԥалан иӡбатәу усӡам. Уи иара џьоукы ус рҭахуп, уажәы ҩышықәса рышьҭахь адепутат алхрақәа ҟалоит апарламент ахь. Џьоукы уи ирласны абри иаҳҳәаз ажәа наҳагӡап, ареформа ҟаҵатәуп, ареформа абоҟоу ҳәа ажәлар ҳаркуеит ҳәа ас еиԥш иҟоу азҵаарақәа ахыццакра аҭахӡам. Ари даара ибзианы иҭҵаатәу усуп. Иара ахаҭа, сара сгәаанагарыла, иахьа апарламент, уи аӡәы иҳәоит, апартиақәа рхы аладырхәырц азыҳәан абри еилыххо асистемала алхрақәа ҟаларц азыҳәаны ахыԥхьаӡара иацҵатәуп ҳәа. Уи ибзианы иҭҵааны иҳамазароуп, иҳанаҭои убри ахыԥхьаӡара ацҵара? Лыҵшәас иоуеи, уи апартиақәа алахәра мацара азыҳәан акәу, мамзаргьы даҽакала акы иахәома азҵаарақәа ныӡбатәхо? Апартиа ахаҭа алшара аиурц, нас, ишеилыскааз ала, апартиа апрофессионалтә политикцәа алазароуп. Ну, убасоуп, нас. Апрофессионалтә политикцәа алазароуп, ари сара еиҭахгьы исҳәоит, ахыццакра аҭахымзаргьы ауеит. Иара ахаҭа иахьа ҳалацәажәозар, иара вот иҟоу адепутатцәа иахьа ажәлар реизара иара амчқәагьы ӷәӷәаны иамоуп, иара рхы иадырхәо. Имаҷӡам. Апарламент иамоу амчқәа. Апарламент иамоу иахьа амчқәа даара ирацәоуп. Даара ибзиоуп, идууп. Ареформа атәы анаҳҳәо. Аха рхы иадырхәароуп ари. Иҵегьы ираҳҭарц. Ари азакәанқәа ирыдыркыло, ари аус арутәуп. Иара как раз апрезидент аԥхьа днаргыланы аконституциа ахылаԥшҩы иаҳасаб ала абри ажәлар реизара алахәылацәеи адепутатцәеи роуп абри азакәанқәа рынагӡара изду анагӡара иашоу иашаму. Инарыгӡома, инармыгӡома азакәан ирыдыркыло. Абриоуп иаҳарак аус злоу, ара хыԥхьаӡарала уи ус иаҳа акцент зуа иааӡам. Насгьы абри сара хәыҷык инацҵаны исҳәоит, избанзар даара ус аоппозициаҿы ианаҟаз, уажәы Аԥсны иахагылоу иара Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада аԥхьа днаргыланы ирҳәон, абри апрезиденти ажәлар реизареи аполномочиақәа еиҩшатәуп, нас абри аԥыза-министргьы иаҳа амчра иҭатәуп ҳәа. Аиеи, сара ари са сахәаԥшуеит убыс, сара сгәаанагарыла, сара иаҳа садгылаҩуп иӷәӷәоу апрезиденттә ҳәынҭқарран Аԥсны, иаҳа садгылаҩуп сара. Аха убри аполномочиақәа, абри амчрақәагьы иаҳа реихшараҿы са садгылаҩуп убри аҩыза аформа, апрезидент ианилшар акәу апарламент аужьра. Апарламент ианалшар акәу апрезидент аимпичмент рымҳәо, убри агәрамгара ақәҵаран ашьҭыхра азин аманы. Аиеи, убри аҿы сақәшаҳаҭуп сара, разграничение полномочий рымҳәо. Агьырахь уахәаԥшуазар, иауеит иҵегьы, нас. Абри ачынуаа раҭараҿы, убригьы нас ирацәаны. Сара иаҳа сҿы зцоит иӷәӷәоу президенттә ҳәынҭқарраны. Аха ушԥахәаԥшуа, иаҳҳәап, аԥыза-министр апарламент шьақәнарӷәӷәозар, аҳәынҭқарра ахада иҟаиҵо ажәалагала? Иумдыруеи, нас, апрокурор хада, нас, аӡбаҩцәа апарламент аҿоуп иахьышьақәдырӷәӷәо. Уи иамоуп иара. Иҵегь рҳәаақәа ҳарҭбаара ушԥахәаԥшуеи? Ҩ-вариантк амоуп иара, ҩ-мҩак амоуп. Абыржәы ҳара иҳамҳәои, нас, абри исполнительная власть ҳәа зырҳәо, убысҟан анагӡаратә мчқәа, уи иара закәанлагьы ишоу убыс ауп, зегь реиҳа ихадараны ирхагылоу дара аҳәынҭқарра ахада иоуп. Арҭ абыржәы ус ацәажәарақәоуп, аҳәынҭқарра ахада иусбарҭеи, абри амчра нагӡаратәқәеи, акабинет министров ҳәа зырҳәои, еидҵашәа абри аҩыза амодельк ҟаҵаны аҳәынҭқарра ахада убри аструктура деиҳабны дахагыланы хылаԥшра азиуа. Иҟауҵар ҟалоит уҩыза аформа, аԥыза-министр амч иаҳа иҭаны, иаҳа ихы дақәиҭтәны, идигало аминистр ариоума, ариоума ахырхарҭазаалакгьы иара ихы дахәаԥшны, профессионал ҳасабла ауаҩы дизнеины, аусура дышьҭихуазар, убра днеиԥхьозаргьы, иара ихаҭа аҭакԥхықәреи агәрагареи, иара иаҭарааноума, иамхрааноума, ажәлар реизарала дшьақәырӷәӷәахо, убрагьы ицәырҵуа ауаҩы дзамырхәо, иахьа иҳамбо ауаа замырхәо ҳаздырӡом. Иуҳәарц иуҭаху, аҵаӡӷәы ыҟазароуп. Иахьа Аԥсны Ахада иҭаххар аԥыза-министр дамихуеит. Ну, азин имоуп, узами? Аформулировка иуҳәозар, иеиуеиԥшым аианҵаны. Медведев ишиҳәоз еиԥш, за недоверие. Недоверие, аиеи, уи ҳара ҳҿы недоверие акуп, ҩбоуп, уигьы ҵакык амазароуп, уи иара афактқәагьы аҵазароуп, афактқәагьы аҵазароуп иара. Ус уи ихы иҭашәо аҵара ауӡом. Убри аҟынтәи иахьа зныкымкәа, ҩынтәымкәагьы иаҳбоит аӡә дшамырхәа, аӡә дшарҭо. Профессионал ҳасабала данарҭо ауаҩы дыбзиоуп ҳәа нами дышнарго, нас иаалырҟьан дзамырхуеи? Аус изымузар, сҵаауеит азҵаара. Вот аԥхьатәи аԥыза-министр Быҭәба иоума, данамырх ирҳәама? Дзамырхыз. Дыззамырхыз? Да, сиздырӡом, дыззамырхыз. Ԥхьатәара дыршьҭит. Избан? Уи аҳәынҭқарра ахада ус анакәха, сара ишеилыскаауа усоуп, аҳәынҭқарра ахада аусураҿы агәынамӡара анимоу ԥхьатәара уишьҭыр илшоит иахьатәи ҳара ҳзакәан. Илшоит, аха инагӡаны иҳәароуп, иарбан гәынамӡара имоу. Аус зизымуз. Уара иуҳәарц иуҭаху ахыцқәа аарттәызма? Иаартәуп. Нас, ҳҳәап, апарламент далнахуа ҟалар аԥыза-министр. Дшьақәнарӷәӷәо. Дшьақәнарӷәӷәо. Дшьақәнарӷәӷәо ҟалар, усҟан аҳәынҭқарра ахада, ҳҳәап, аус шиуа агәынамӡара. Уи формак ҳасабалоуп, шеишысҳәо. Аиеи, форма ҳасабала. Нас апарламент ахь, иаҳҳәап, аԥыза-министр ибзианы аус имуа далагар, убри аформа шԥаҟоу, иаҳҳәап, ԥхьатәара ишьҭра, уара угәанала ишԥаҟаҵатәу? Ԥхьатәара ишьҭра, сара сгәанала, убыс иара ахаҭа иҟаҵатәуп, уа уигьы ибзиан, аҭҵаара аҭахуп. Убра ус иҟалар ауеит, аҳәынҭқарра ахада, ну, имазароуп азин ԥхьатәара дишьҭыртә азыҳәа. Нас данҳәынҭқарра Аха аҳәынҭқарра ахада ажәлар реизара иреиҳәароуп изааиҵаз ари аус. Дзыхирҟьаз. Сара ишеилыскааз ала, уара иуҭахуп иконкреттәу авбақәа, ауаҩы нас данамырхуа, абри, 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 аиеи, абас иҳәаны, насгьы. Сара сгәаанагалара убыс иҟазароуп. Ҳара иҳамҳәои, иаҳӡогь ҳамаӡам. Аиаша угәанала ҳҳәо, дыҟоу чынуаҩык абра ус изымуит ҳәа аниарҳәалак, иақәшаҳаҭхо исзымуит ҳәа зхала ицо? Уи иара дақәымшаҳаҭхааит. Иара дақәымшаҳаҭхааит. Аха иара дамызхуа иҳәароуп, дыззамихуа иаартны. Ишсыҵарҳәо ала, 15 минуҭ нхеит, зны-зынла ус схы иазысҳәоит, абри азҵаара сҳәар, ушьҭа иԥхасшьоит сҳәоит, аха уара уԥсшәа убриаҟара ихыркуп, ус анакәха, сеилукаауа џьысшьоит, абызшәа, нас, Аԥсны зегьы абызшәа, абызшәа, абызшәа рҳәоит, аха уи ус уалацәажәеит ҳәа иауӡом. Иудыруазар акәхап, уажәы ашкол аҿы, нас, 10-тәи ашкол аҿы, уажәы 10-тәи ашкол хҭаҳкуашәа иҟалеит, аха, нас, убыс апрецедент ҟалеит, атәым бызшәа алаҳҵозар. Ҳбызшәа иуҵаргьы ауа, иумҵаргьы ауа, иузымдыруазаргьы хәба уоуа, имаҭәарымкәан иҟалеит иара аҵара асистемаҿы. Аҳәынҭқарраҿгьы абызшәа узымдыруазаргьы џьаргьы иуԥырхагамхо. Ишԥаԥсахтәу уара угәанала? Иҟаҳҵар акәуи ҳара аԥсуаа? Еимаҳкуеи ҳара збызшәа зхашҭуа, збызшәа зҭахым ауаа? Сара сгәы иаанаго, уи абызшәа жәаҳәарада изҭаху даараӡа еиҳауп изҭахым раҵкьыс, уи агәра ганы соуп сара ҳаԥсуаа ҳганахь. Изҭаху ыҟагәышьоуп, аха урҭ уи рнапы иакӡам. Уи рнапы иакӡам, убра сазааиуеит сара убри атәгьы. Аԥсуара, ҳара аԥсуа бызшәа шьҭаҳамхар аӡәгьы ишьҭихӡом. Зхатә бызшәа бзиа изымбаз атәым милаҭ абра иҳаланхогьы, ираҳаргьы, сара уи сацәыԥхашьаӡом аҳәара, ҳа ҳбызшәа ахаан ҳа ҳзыҳәан ишьҭырхӡом, егьацхырааӡом, егьавагылаӡом. Аԥхьа зегьы-зегьы убри аразҟы знапы иану ҳара ҳҿоуп. Ҳара зегь раԥхьаӡа хымԥада ихаданы, уи нас ара ирацәаҩны иалацәажәахьеит абра, сара даара пату иқәсҵоит Валери Еремеи-иԥа Кәарҷиа, убри иара дӷьаҵәыӷьаҵәит, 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 аха аԥсуара бызшәа иара иҩызцәагьы уа, жәлар реизара адепутатцәагьы имаҷҩым уи азҵаараҿы ивагылоу, аха сара сгәы иаанагало ачынуаа рахьы абри иаҳа хырҩа аҭан, убри аӷьаҵәыӷьаҵәра рмаҳауашәа ус збоит сара. Избан, изаҳҭахыми? Сгәы иаанагоит, аԥсуа бызшәа ҳара аҩны инаҭа-иҩнаркны, ауаҩы аԥсҭазаара ду далалаанӡа ԥсыуала дааӡаны, аԥсуара илаҵаны, ԥсыуала дырцәажәо дымҩаԥгатәуп. Цәажәала, абызшәа уаламцәажәар акгьы алҵӡом. Ари сара уажәы сажәа салгоит, абызшәа иара ахаҭа ачынуаа рзыҳәан акәӡам ари апарламент ақәҵара заҟанаҵаз. Ачынуаа рзыҳәаноуп иара еиҳарак изааӡо. Анхаҩы изыҳәа иааӡам. Анхаҩы даара имаҷуп аԥсшәа ззымдыруа анхацәа аԥсуаа. Шамахамзар аԥсуаа ирдыруеит. Зегьы ирдыруеит. Еилазгода абри азакәан? Ачынуаа ракәӡами? Иахьа заҟаҩы ада аԥсшәа ззымдыруа? Иахьа иҳамбаӡо ҳара чынуаҩык еизарак аартра анидырҵо иара имаҵура аганахьала уи хымԥада иааиртыроуп, убри аҟынтәи ауаа сыргәаԥхап, ус иахәҭоуп ҳәа. Аурыс нбанла аԥсуа жәақәа нҵаны данаԥхьо, ари са сгәаанагарыла уамыԥхьар еиӷьуп ас. Иузымдыруазеи, ишузымдыруа еиӷьуп, иара уахыччашәа иалҵуеит абри, иара ахаҭа бызшәа иԥшӡаӡамкәа, иашаӡамкәа ауаа рҿы иануго. Акритика шәзызур ҟалома? Сара сақәшаҳаҭуп. Еилазго иара ачынуаа роуп. Иахьа ачынуаа еиларго. Да, ҳара ҳаиҳабыра иаҳхагылоу ракәӡами аԥсуа бызшәа аусмҩаԥгатәқәа зегьы-зегьы абри аҳәынҭқарратә усбарҭақәаҿы аԥсуа бызшәахьы 15 шықәса наркны ииагатәуп ҳәа? Азакәан ыҟоуп уи. Џьаракыр ижәбахьоума азакәан? Иқәныҟәада? Ихьӡ-ижәла шәҳәозар, са исыздырӡом. Уаныҟаз абри азҵаара уалацәажәозу? Салацәажәон сара, салацәажәон, аха ҳара, вот, сара ақалақь администрациаҿы аус зуан, сара сеизӡаӡом. Уи хәыҷык ицәгьоуп, иара аматериал-технический аганахьала, аматериал-техникатә бзазара аганахьала абаза ахьеиасра иара ахаҭа ииагатәуп. Уи аҟәрышьгьы аҭахуп, иара иаҵазароуп хәыҷык, ҟәрышьла иаԥшәазароуп, аха аҳәынҭқарратә бызшәа здыруа ачынуаҩ иԥшаара зыцәгьоу абри 20 шықәса Аԥсуа бызшәа ззымдыруа анапхгараҿы дноумгароуп, ма актәи уаҩны дҟаумҵароуп ҳәа ҳа ҳакәӡами шықәсык аԥхьа иҳҳәоз? Инаҳгада нас ҳа ҳаннеи? Иахьуи абри? Заҟаҩы ада издыруа, изымдыруа? Заҟаҩы ада уи? Ахыԥхьаӡара сымаӡам, аха изымдыруа маҷҩӡам. Араионқәа рхадацәа ирдыруеит анцәа иҟынтәи. Нас ҳара азакәан еилаҳгозар? Уара аԥахьа хадас, ақалақь ахадараҿы иумазгьы уигьы аԥсшәа изҳәаӡагәышьомызт, уигьы уара уарҭ руааз, иара издырӡомызт, уара уарҭ руааз. Нас изыҟои абас аполитика? Нас уи сара иҟоу апроблемоуп сызлацәажәо. Изыҟои абри? Убри ҳара иахьа ачынуаа ҳәа бара бсыбҳәоит, есымша сыбзыӡырҩуеит телехәаԥшрала. Ачынуаа аԥхьа абри азакәан анеиларга, ҳара егьырҭ иҵегьы ҵаҟа аус зуа ма анхаҩы иҟынтәи азакәан еилоумган ҳәа иахьа иҳазиаҳәаӡом. Азин ҳамаӡам аҳәара иаартны. Сақәшаҳаҭуп. Шәара шәеизара. Аԥхьа абри ҳариашароуп, нас ажәлар ираҳҳәароуп, абызшәа шәмырӡын, ԥсышәала шәцәажәала ҳәа. Ҳара ҳцәажәаӡом, агалстукқәа ҳхаҵаны акабинет аҿы ҳаҩнатәоуп, унеир урысшәала дахьуацәажәо, абырг днеима ақыҭанхамҩа аус далацәажәома, ԥсышәала узимацәажәар, иахьа дгьежьны аҩны дахьнеиуа ақыҭан иреиҳәо иуажәлар. Сақәшаҳаҭуп, шәара шәеизара ду сазыӡырҩуан. Измаҷыз аԥсшәа, уара угәанала, убраагьы ачынуаа ишеиларго еиԥш, шәара ииашоуп уи аизара, аха абри аԥсшәа набыцрак аламкәа издыруа аполитикцәагьы аурысшәа рацәан, изыҟало абас? Сара имҩаԥызгоз аизара сара соуп, сеизӡаӡом, саргьы ԥсышәала салагеит, нас аурысшәагь хәыҷык аласҵеит, избанзар ҳара иҳалатәан убра аԥсшәа ззымдыруа ауаа ирацәаны иҳалатәан, нас ҳара хықәкыс иҳаман иҟоу апроблемақәа амилаҭқәа Аԥсны иқәынхо зегьы рҿанагара. Еизеиԥш. Ҳҽеиҩшаны иаҳҳәар амуӡо, иаҳҳәап, аӡәы ажәахә ҟаиҵоит ԥсышәала, иара иашьашәала, урыс бызшәала иаҳа иркьаҿны аинформациа ауаа, абри ҳара гәырҩас изҳамои? Ҳара ҳаԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагылаз, уара аибашьра уалахәын, иудыруеит. Хыԥхьаӡарала аԥсуаа иаҳа ирацәаҩӡамзи? Зыԥсадгьыл зыхьчоз. Нас иахьатәи аԥсҭазаараҿы иҭахазгьы зегь реиҳа ирацәаҩуп. Ҳара ҳауп иҭахаз, нас ацхырааҩцәа шҳамазгьы. Убра комплекс зҳамои ҳара? Иара ачынуаагьы, нас игәоуҭахьеит, аџьы доппозиционерума, дчынуаҩымагьы. Хәлыбзиақәа иахьа абас иҳамоуп, ушьҭа аурысшәахь сиасуеит. Ҽыԥныҳәа сыдыскылоит. Ҽазнык аизара дуқәа анымҩаԥаҳго, сара аӡәыкны аԥсуа бызшәа иадгылоу уаҩуп, убри аҟынтәи иахьынӡасылшо ала убри азҵаарагьы аус адызлоит. Уи амчрагьы ирыгуп, даргьы ҳзыӡырҩуазар акәхап, даара хырҩа азуп ари азҵаара. Ари азҵаара икажьҵәҟьоуп ҳәа сызҳәом акәымзар, мамзар шьаҿеиххыгак ҟамлаӡац ари азҵаара. Убри аганахьала иаартны ииашаны уахцәажәозар. Шәара асаитгьы сахәаԥшуеит сара, уажәы избоит, иурысуп, ирацәоуп, Алхас, ухаҵкы уақәшаҳаҭума, ԥсышәала уажә аҳәынҭқар аурыс аԥсшәа иҳәар ҳҭахыми, сара оппозиционергьы иҳәар сҭахуп, абжьара агәҭа иҟоу апартиа аҟазар, убарҭгьы аԥсшәа рҳәар сҭахуп, Аԥсны сатәылауаҩуп, азин имами анхаҩы? Абызшәа уаналацәажәо, амилаҭ абызшәа уаналацәажәо, оппозиционергьы убригь даԥсуоуп, абри абжьаратә ҳәа бызлацәажәогьы убригь даԥсуоуп, Аԥсны аҳәынҭқаррагьы ахаҭагьы хымԥада даԥсуоуп, иара иҟоу аҳәынҭқарра хаданы иҟоу абызшәа аԥсуоуп. Аԥсуоуп. Абри зегьы ҳалацәажәароуп, иара ала ҳцәажәалароуп, иара ала ҳаилибакаауа аҟанӡа ҳнеироуп. Ҳаамҭа аинтернет ажәақәа ааганы урысшәала ауаҩы уаналацәажәо, уи иаҳа ауаҩы еиликаауашәа угәы иабоит, аха анхаҩы илымҳаанӡа иназго аҭагылазаашьа, абзиара ма ацәгьара ма иара иарбанзаалак, усзаалакгьы аԥсуа бызшәоуп. Амала аинтернет аҿгьы ирацәаны аԥсшәа аус ауеит, убри, нас, уара уҭоу сыздыруам, аха ицәгьаӡам, ирацәаҩуп ԥсышәала иҩуа, убри аганахьала ашьаҿа аинтернет ахархәаҩцәа даараӡа ирымаҳарҽхәартә иҟоуп, ԥсышәала ажәабжьқәагьы дырҵәиуеит, ԥсышәалагьы еицәажәоит. Иҭабуп ҳәа уасҳәарц сҭахуп уаха сасра уахьаҳзааиз, ателехәаԥшцәа рахь ахыркәшага ажәа уҭахызар, ажәа умоуп, нас. Иҭабуп, Елеонора, сара хымԥада иҵегьы инарҭбааны, иҵегьы азҵаарақәа ҳрылацәажәар сҭахын, аха иҵегьы аамҭа ҳаԥхьаҟа иахьа уамашәа иубартәгьы иоуп ара аоппозициа ахаҭарнакцәа ателехәаԥшра иаҳа-иаҳа ааира иахьалагаз, уи иара бзиоуп, анагӡара иур, ус иаҟазароуп иара, избанзар ажәа ихәаҽыцыԥхьаӡа иара иаҳа амч роуеит, нас уаназыԥшуа зынӡа иӷәӷәаны ицәыҵҟьоит. Саргьы уамашәа избоит ара сааины стәаны, уара ажәа ахәаҽра аҭахӡам, аоппозициаҿы иалоугьы ауаҩы дааины иҿахәы иҳәароуп, ииҭаху иҳәароуп, ииашоу, ииашаму, уи ателехәаԥшцәа изаҳауа еилыркаауеит, еилырхратә иоуп. Сара сахәаԥшуан уажәы, нас ишыжәдыруа, ашықәс Владислав Григори-иԥа 72 шықәса ихыҵра иашықәсоуп, ахәылԥазаҿы убра дықәгылон Ҭали Џьапуаԥҳа. Лықәгылара сазыӡырҩуан сара, лымкаала пату лықәсҵоит. Убра убас илҳәеит ажәақәа: агәреибагара иахылҿиаауеит, лҳәеит, акзаара. Убри агәреибагара иахьа ажәлари ҳара иаҳхагылоу ауааи иҳацәмаҷыз ҳәа сгәы иаанагоит сара, убри зынӡа имыӡуа Анцәа иаиҵааит. Иҭабуп идуӡӡаны ҳажәлар ҳаԥхьа абзиарақәа, аизҳара, агәреибагара, аидгылара ҳаманы, амҩамш бзиа ҳшықәу еиԥш ҳцалартә. Иҭабуп даҽазныкгьы, сгәы иаанагоит, аринахыс егьырҭ апартиақәа ирылахәу ауааи шәара шәхаҭарнакцәеи шәеицәажәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалоит ҳәа, ҳаргьы ҳахиоуп. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара аҳәатәы, ҳара уаха дсасны даҳҭан аполитикатә партиа Амцахара ахантәаҩы Алхас Кәыҵниа. Ҭабуп. Ҭабуп, абзиараз. Изображение, потому что это всё-таки касается королевской семьи. И вот она подписала. Установилась линия после войны между Францией и Англией. Это были такие самолёты компании Air France Caravelle.